mubarokor ruza sára yó hono manúic zodi e Caban macor modde uggwá ruza yó zodi raké, Allah taala eke 10 gun hísabe Allah taala 10 ruzar sóab dibo, alhamdulillah. من صام ثلاثة أيام, hono manúic zodi 3 din foijjonto zodi tinnwá ruza raké de óile, Allah taala manúic íbar amolnamar modde 30 يوما, 30 dinor ruzar sóab dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, añí edde Cóbe Borator ruza hoiyóre hono especial hono kitabor modde ruza nái. Cóbe Borator ruza hámaha raká foribó. Cóbe Borator modde hámaha ruza raká foribó endilla hono amol nái. Mustahab amol hísabe din yíanor modde añí edde onottu zodi ruza mukot táke de óile, e rat yíanor modde ebadot goitte añí edde onottún moza lagibo né náki no lagibo? Ehótolla Cóbe Borator alada ruza nái, kintu ó duniyar musolman ól, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, tinnwá zodi lagatar ruza rakón de óile, ere bútore zodi onor dilore tosolli dibolla zodi añí Cóbe Borator ruza yó kene raikkúm, en hoiyóre dilor modde tomonna asé de, tomonna yó fura ófan. One zodi 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, tinnwá zodi ruza raikké de óile, ere bútore Cóbe Borat goli giyé, ere bútore ebadot goli giyé, tinnwá ruzar bútore 30 ruzar sóab goli giyé, subhanallah. Ere muhtaram dustó buzurg, 2 nombor amol, e rat inor modde zeno banda ruza raké, e mac inor modde, din inor modde zeno banda ruza raké. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Cóbe Borat upolokke especial hono notun ebadot hadis dara sabit nái, kintu kissú mustahabi amol añárar akabirin hozrot ókkole Kuranor samne di, hadisor samne di, kissú sahabaye keram ókkolor amol batai di, ere bútore 2 nombor amol, faron de óile ruza rakiba. Ruza raikkúm de ki foroz de wajib hísabe náki mustahab hísabe? Mustahab. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, taile 2 nombor ruza rakiba, ruzar maddom diyóre Allah pak Robbul Alamin añí edde onore Cóbe Borator borkotottún maharum no gorí, Allah céc asmanot aiyóre dhak der hoódde, rizik talac goróya manúic tákile rizik talac goró, hoctho foódde mosibot loiyóre hocthoré dur goríbolla, mosibotottún basíbolla manúic dua sóiya tákodde óile mosibotottún basíbolla añár hañsé dorhasta goró. Guná maf sóiya tákodde óile banda, añár hañsé guná maf só. Allah pak Robbul Alamin samaye duniya, duniyattún ziyán asman aiyér de óne ektu ektu nozor gorí fare. E céc asmanot aiyóre zehetu dhak der, e tin kisimma jinisor zodi Allar hañsé dorhasta goródde óile, añí zodi dorhasta goríbar somot zodi ruza rakídde óile, ruza rakíbar niyot goijjí de óile, Allah taala e ruzar binimai, ruzar usilai añí edde onor dorhastore honodin ferot no dibo, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e ruzar binimai, ruzar borkote zodi añí edde onor zodi dorhastore zodi bek no dedde óile, añárar buzurgane keram ókkol zuún accíl, íne Cóbe Boratore zendilla ehteramor sáñte bidai diye, izzotor sáñte bidai diye, añí edde one zodi endilla ehteramor de izzotor sáñte bidai dit faridde óile, Allah pak Robbul Alamin añí edde onore yó Cóbe Borator moto fozilot wala raitottún, ebadotottún añárare maharum no goríbo. Cóbe Borat Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis dara sabit asé. Zodiyo amol zun asé, Cóbe Borator amol, especial hono hadisor modde mustakil hono dóijja amol nai en hoiyóre ahlul hadis fitibir zominor modde kissú gucthí e rate hono especial ebadot nai en hoiyóre tanatani goré. Ahlus Sunna wal Jamaator zara akida raké, ítara e rater modde wajibi hono dóijja amol no tákileyó kissú mustahabi amol asé en hoó. Añára yó fathíba. E rater modde hono ebadot nirdicto hámaha gora foribó endilla hono ebadot nai. Kintu Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis dara kissú mustahab sabit gora za de endilla kissú amol fa za. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anhar songe bisánar modde eksáte gúm giyé. Erfore Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha céc ratiya gúmottu tam fai. Hozrot Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha gúmottún céc ratiya tam fonor fore dehá zadde bisánar modde Allar nobi nai. Ó duniyar musolman, Allar nobi bisánattún uçíyore hono batrumot giyé de no, fesrabkánat giyé de no. Allar nobi bisánar modde nai de yíanor torjoma boyan goredde kitab ókkole. Ammazan Aisha Siddiqa rodiyallahu taala anha Allar nobire talac goitte goitte soturmuki talac goronor fore Allar nobire dehá zadde Jannatul Bokir bútore kobor ziyarot goredde dehá zar, subhanallah. Ó duniyar musolman, Jannatul Baki mani Modina Corifor koborostan. Ó musolmanor maiyafua morotfua, añí edonor koborostan ar Jannatul Bokir koborostan ek no, alada. Ó musolmanor maiyafua morotfua, zara Mokka Corif, Modina Corif ziyarot goráibolla Allah tokdiror modde faisala goijje, Allar gór saibar cúzuk gorí diye, e Modina Corifor modde zaile dekiba Jannatul Baki, iba óilde sahabaye keram ókkolor koborostan. Ó duniyar musolmanor ma boinain ól, Jannatul Bakir bútore one zodi ekbar zodi dhukon de óile, ar ditiyobar e koborostanottún onottún bair óibolla mone no hoibo. Mone hoó ze sahabar hotá fozaile amalor modde foitte foitte fistha foijjonto hála ói zargói. Muntahab hadis ólor bútore Buhári, Muslim, Tirmidi Córif, Abu Dawud Córif, Nasai Córif, Ibne Maja Córifor bútore ze ahadis ókkol Jannatul Bokir somporke aiyé de gunni, ze hadis ólor bútore sahabaye keram ókkolor wakiat ókkol, kahini ókkol funni añára, e sahabaye keram ókkolor manakeb loiyóre foijjíl hadis ókkolor bútore ze somosto hadis ókkol aiyé de funni, eremma sahabaye keram ókkolor koborostan mone hoó, añí ze koborostan Dháhattún añçi zai, mone hoó íba Jolilul Kodor sahabar koborostan falla, subhanallah. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sahabaye keram ókkolor koborostan, añí edonor koborostan ek no, añí edonor koborostanor bútore goru yó uçé, sóol ó uçé, añí edonor koborostanor bútore cíyal ó uçé, muak ó uçé, añí edonor koborostanor bútore nafak kuñir foijjonto uçíyore fehana goré né naki no goré? Ó duniyar musolman, manúic zendilla duniyar zominor modde ziyata tákile izzot wala, manúic zodi duniyar zominottún mara giyé de óileyo manúic íba izzot wala, subhanallah. Duniyar manúic gúm zai táke de óile, ziyata zodi neçi táke de óile, manúic íbar sina bái zodi hono manúic zodi dhiyai zar de óile, manúic íbar neçi táke de manúic íbattún háraf lagibo né naki no lagibo? Duniyar manúic deikké de óile manúic íba boro ekkán beyadobi amol goijjé en hoibo né naki no hoibo? Ó duniyar musolman, manúic zibá mara giyé, cúdu mori giyé de yíanolla, íbar zobannan bondo ói giyé, bad baki beggún salu asé. Íbar izzot, íbar somman salu asé, etolla manúic duniyar zominor modde mara ziyata táke de óile zendilla torika loiyóre gusól goríbo, maiyotoré yó e torika loiyóre, sunnot torika loiyóre gusól gorai diba, subhanallah. Manúic zendilla duniyar zominor modde mara zonor fore, gusól dewar fore, notún kafor foridan gore, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, duniyar zominor modde ziyata táke de óile zendilla gusolor fore foriskar hóor finde, mosjide manúic íba cúdu awaz san bondo, beggún thík asé, mosjide manúic íbare kúcbu sabun diyóre, háiz sabun diyóre gusól goráiyore, notún kafor foridan goráiyore izzot wala banai do, subhanallah. Ó duniyar musolman ól, Duniyar manúic ziyata tákile ze izzot wala, tattún aró hoekkán izzotore barai diyóre. Allar nobi formar, ó duniyar musolman, manúic ziba mara giyé ibare kúcbu sabun diyóre gusól gorái, hoor findaiyóre rakíba de no, dular moto, dular to ekzone hañdot lo, dulattún aró sommanito banai, sairzone sairtá to hañdot loiyóre janazar moidan foijjonto foóñsai de, subhanallah. Erfore hañdot loiyóre koborstanor bútore félai diya óibo de no, ibare saçal diyóre cúndor gorí, ibálla ekkán koboror bútore cúndor zaga banaiyóre, sáta no táke fán, hono hosara no táke fán, ekkán dami zagar bútore zaiyóre ekká beggúne golai diyóre sokor faní félai félai, ibar kobor ziyarot goráiyóre beggúne ekká bidai lo. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, duniyar zominor modde manúic ziyata táke de óile izzot wala, ar mosjid óile zodi izzot wala de óile, duniyar mosjide ziyata asé de manúicor zodi fatár zaçi za de óile, manúic guccá ói zargói de óile, ibare zodi honokiyé zodi eremma hasara zagar mazé raké de óile, hasara zagar mazé boibolla sip diyé de óile, guccá ói de óile, añí de óne mori giyé de manúic ólore keéngorí ore en koborstanot raikké, ze koborstanor modde ratiya óile kuñire fehana gore, ciyale fehana gore, muáke fehana gore, háraf zantor ókkol, háraf zontu ókkol, januar ókkole fehana gore, dine din bór goru sagol sore, goruye fesraf gore fehana gore, mucó fesraf gore fehana gore, sóole fesraf gore fehana gore, eremma koborstanor modde keno añárar ma baf ókkolore añí de óne golai di raikké, kiyamotor moidanor modde zodi sual goró, ó Allah, añára duniyar zominor mazé izzot wala accílam, koboror bútore en koborstanor mazé añáre dafon goijjé, ze koborstanor modde kuñiro za, ciyalo za, ze koborstanor modde goruyo za, mucó za, ze koborstanor modde kurayo za, ze koborstanor bútore sóolo za, beggúne zaiyóre fesraf gore, fehana gore, eremma zagat kene raikké Allah, añára moidane hácoror modde yiánor bisar sai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Modina Corifor koborostan ar duniyar zominor koborostan añí de óne zin dekír ek no. Modina Corifor koborostanor bútore ekkán ker foijjonto dehá no za, subhanallah. Duniyar zominor modde zodi manúic mara za de óile, ziba manúic mara giyé ibálla ekkán sainbord táke, abar notún goríyore gór bana, abar notún goríyore añí de óne eremma hán diyóre, felastik diyóre, gíra diyóre, hoto tamoca gorí. Modinar zominor koborostan hondilla hoit faro né? Eçe kissú nai, kissú nai. Cúdumatro kobor banai diyóre, ekká goríyore meçire usol gorí diyóre koborostan toiyar goijjé. E koborostan modde hono manúic zodi añçe de óile, Allah taala manúic ibar imanore taza gorí dibo, alhamdulillah. Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anha, céc ratiya uçíyore Allar nobire hono zagar modde dehá no zar. Jonnotul Bokir bútore ze cómoi amma jan Aisha dhukiyore sar, dehá zadde Allar nobi eka eka koborostan ziyarot gorai gorai sokor faní felar. Allar nobi zeéñtte fusár goijjé, Allar nobittún ze cómoi fusár goijjé, "Ó nobi Muhammod, añí Aisha sual gorí de, one tún ratiya kella aziya onore Jonnotul Bokir koborostan dehá za?" Tohón amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhare formar Allar nobi, "Ó Aisha, ama tadri, one no zano né, yián hondilla rait hoit faro né? Hazihi lailatun nisfi min Shaban. Aziyar rait óilde yián óilde Shabanor 15 tarikor rait, ze ratiya Allah pak Robbul Alamin céc asmanor mikká aiyóre Allah awaz de, "Ala min mustaghfirin fa aghfira lah." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hono manúic guná goitté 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 asman óite zomin foijjonto ondó boni giyói. Ó gunágar bonda, gunáttu maf sóiya hono ki asó né hoiyóre, céc asmanor mikká Allah taala kudurotor nozor diyóre hoibo, guná maf sóiya bonda tákodde óile guná maf só. Añí Allah tuáñr zindigir somosto guná maf goríyore tuáñre masum baccar moto banai diyum, subhanallah. Ala min mustarzuqin fa arzuqa lah. Ó duniyar musolman, hono manúic rizik tolob gorí asó né? Ó duniyar gorib manúic ól, fuicá nái, háibolla kessú nái, maiyafua biya dibolla kessú nái, morotfua biyar laikká giyé biyar onusthan kayem goríbolla kessú nái. Morotfua inde zoutuk sára biya no gorédde, zoutuk sára maiyafua góror mazé bou no banai, onottún kessú nái. E Cabanor céc 15 tarikor ratiya, céc ratiya uçíyore, Cabanor 15 tarike ibáre Cóbe Borat, ratiya yíanor modde uçíyore ze cómoi Allaré hoiba, "Allah, pitibir zominor cómosto doroza beggún bondo ói giyé, Allah, duniyar honó president 5000 tiya añáre sohojogita no goré, sodka no goré. Ai Allah, maiyafua biya dibar moto kessú nái, morotfualla bou aníbolla kessú nái." Onor nobiye hoói, tinnán jinícoré taratari goríbolla. Fua zodi, morotfua zodi biyar laikká ói de óile, maiyafua zodi biyar laikká ói de óile, zodi gór zodi bála, zodi nekkar gór mile de óile, taratari biya dibolla hoói de noó. Ya Allah, añáttun taratari dibar moto takot nái, cokti nái. Añára fuain de gunar modde camil ór. Ai Allah, duniyar honó manúic cúdu 5000 no, 500 foijjonto tiya dibolla razi no. Onor doroza aziya kúla asé hoiyó de noó né? One céc asmanot aiyóre awaz do hoiyó de noó né? Ai Allah, onor dorbarot dorhasto gorí, añí fokir, añí miskin, añí mozlum, añáttu kessú nái. Ai Allah, añáttu za za zorurot lage onor gaibi hozanattún bebosta gorí do. Allah hoódde, bandar sókor faní bair óite deri, añí Allah banda ibáre rizikor bebosta goitté deri nái. Subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhare juab de do, Amma jan Aisha, ó Aisha, añí koborstanor modde kiyólla aiccí de hoit faro né? Allar hañsé guná maf saile Allah guná maf gorí dibo hoiyó de noó né? Añí e koboror bútore zodi kobor ziyarot goráidde óile, kobor ziyarot mani mori giyé de manúicolla guná maf son. يغفر الله لنا ولكم وأنتم سلفنا ونحن بالأثر. Mori giyé de manúic ókkolor koboror dháke tíyaiyóre sura Fatiha 11 bar durud corif, erfore sát bar sura Fatiha, erfore céce zodi 11 bar durud corif fat goronor fore, onottún ze sura mukosto óiye, mubarok mubarok sura, borkot wala sura telawot goronor fore Allaré zodi hoó, "Allah, añár mar koboror dháke tíyaiyóre onor dorbarot hát uthái, añár babar koboror dháke tíyaiyóre onor dorbarot hát uthái, Allah, Allar sele sontane koborstanor bútore asé, añár ma, añár dada dadi, añár nana nani koborstanor bútore asé, Allah, ai Allah, onor dorbarot maf saile one maf gorí diba hoiyó de noó né? Onor hañsé dorhasto, aziya Cóbe Borator ratiya koborstanor dháke aiyóre onor sáte dorhasto gorí, kobor basinda ókkolor gunáre maf gorí do." Allah hoódde, "Banda, tuáñr zobanottún bair óite deri, añí Allah somosto gunáre maf gorí dilam." Alhamdulillah. Ó duniyar musolman, e hadis dara mufassirine keram ókkol, ulamaye keram ókkol sabit gorédde ki hoit faro né? Cóbe Borat aiyédde óile, ó duniyar musolman, Fatiha hoi hoire aiyédde óile, ebadotor modde mocgul no óidde, Fatiha hoi hoire arek góror fuaindóre hañdaidde, onottún foicá asé de, one 1000 tiya hóros gorí, 1200 tiya hóros gorí, mucór gusto, gorur gusto bazarottún kini loi zaiyóre onor góror fuaindóre Fatiha hoire hábai de laigo. Fatihar name e ham yiánor modde mocgul óiyore onor dandak bandakor manúic 500 tiya nai de 1 kezi gorur gusto, 800 tiya nai de 1 kezi gorur gusto, mucór gusto kiniyore fuaindóre Fatiha goranor moto takot nai banda. Tui ze Fatihar name gusto kini ani, tuáñr dandakor manúic, bandakor manúic, gorib manúic ókkolor naker modde gran foóñsaiyo, kúcbu foóñsaiyo. Itar maye hañder, babaye hañder, Allah, e Fatihar din buli hoór, manúic ókkole Fatiha gorar, manúic ókkole luçi fiça banar, fiça banar, añára fuainde itar góror dháke zaiyóre tíyai táke, ai Allah, ar hotodin hañdaiba? En hoiyóre zodi dhákor manúic zodi nam muk hala goijjé de óile banda, tor Fatiha yián kiyamotor moidanor modde tolla buliyóre, kiyamotor moidanor modde jahannamor tukura óiyore daçaibo, nauzubillah. Añí dóni mone gorí de Fatiha mani Cóbe Borat, Cóbe Borat mani Fatiha. Ó duniyar musolman, Hoçé hoçé Fatiya asé, tuai tuaiyóre Fatiya hoiyóre fol ói zargói de manúic ól. Fatiya háiyore ki goré de zano né manúic óle? Fatiyar din Fatiyar gusto loiyóre bohú manúice nicá de asé, nauzubillah. Bohú manúic óle Fatiyar gusto hái háiyore yaba sebon gorédde asé. Bohú manúic óle Fatiyar gusto diyóre garor dahór manúicor sokor faní zoraidde asé. Yián ki asól ebadot náki onno ebadot? Yián to ebadot no. Fatiya hoódde yián to hono ebadot no. Ó duniyar musolman, ebadot ólor bútore mufassirine keram ókkole, muftiyane keram ókkole, akabirin hozorot ókkole, sahabaye keram ókkolor amol, Allar nobir amolottún ekkán amol fa za. Cóbe borat aiyédde óile ma, zibá duniyar zominor modde tuñí sára honodin lukma galon no de, tuñí aiyón sára honodin feçor bútore bátor dola no fela. Tuáñr baba, tui zetukkún foijjonto Sidangottún, cóorottún, Dhahattún, Koksbazarottún zetukkún foijjonto kemfor zominor bútore no aiyó, Kutubalong zominor bútore no aiyó, Balohalir zominot no aiyó, ze hono zagar maze no aiyó, añár futuinna zetukkún foijjonto górot no aiyó, totukkún añí bátor lukma feçor bútore golaitam no. En hoilé baba koboror bútottún takai asé, ma koboror bútottún sai asé. Hái Allah, ó Allah, añárar ma babar koboror bútottún mone hoó ere awaz aiyér. Hái Allah, añár fuasal duniyar zominor maze rakí giyé, felai giyé Allah. E fuaye zodi cóbe borator ratiya zodi céc ratiya óilo, mogoribar namazor fore óite loire cóbe borator ratiya, borat cúru, e ratiya óite mogoribar bel golonor fore óite loire fojor foron foijjonto zodi hono manúic koboror dháke zaiyóre zodi mare hoó, "Assalamu alaika ya ummi." Ó ma, onor hañsé salam foóñsair, ó baba, onor hañsé salam foóñsair. Assalamu alaikum ya ahlal kubur minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun wa yarhamullahul mustaqdimina minna wal mustaakhirin. As'alullaha lana wa lakumul afiya. En hoiyóre zodi koborstanor dháke zodi mare dhaki, babare dhaki, baballai hañdi, maballai, mallai hañdi, boinollai hañdi, báiyollai hañdi, kobor basinda ókkolollai hañdi, mone hoó kobor wala ziín asé yián sar fán lager, ai Allah, añár idún fuain ókkol asé, ai Allah, añár góror dhákor manúic zibáre añí honodin felaiyóre no hái, e manúic aziya zodi añár koboror dháke aiyóre ziyarot goráito, ekbar zodi sura Fatiha, ekbar zodi Kul Huwallah Córif zodi telawot goríto, Allah pak Robbul Alamin añí bondar koborstanore jannator bagan banai dito Allah. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, ze ma de baba onor feçor bútore lukma zotokkún foijjonto no de, totokkún foijjonto ma feçor bútore bátor dana foitto no de, de endilla ma zetodin duniyar zominot accíl mare ma dhaike, babare baba dhaike, ma duniyaittún entekal ónor fore 3 din foijjonto añí de onor imani jozba ziyada táke. Er fore óite loire añí gunagar bonda honodin koboror dhákettún añçí zaibar somot e koboror modde to añár ma, añár baba, añár dada, añár dadi, añár nana, añár nani, añár egana gucthí ókkol cúi asé Allah. Aziya zodi añí tarár koboror zodi ebabe fottek din dheli ekbar ekbar zodi dhiyai zargói de óile, uggwá salam zodi no didde óile, añár entekalor fore añár fuain de añáre bosóre 6 mace ekbar óile salam no dibo, nauzubillah. Yián mone goró zodi one koborstanor dháke zaiyóre zodi cóbe borator ratiya zodi one mallai baballai zodi one hañdit faron de óile, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Fatiya noi, Fatiya bad diyóre one e amollan jari gorí so. Allar nobi hadisor modde formar, "فإنها تزهد في الدنيا وتذكر الآخرة." Ó bonda, hone zodi koborstanor dháke zaiyóre kobor ziyarot gorai faron de óile, e koborstanor mikká saat táke de óile, kissúkkun sinta goriba, "Ai Allah, e koboror modde to añáttun ekdin aiyón foribo, ze koboror bar bar awaz de, 'Ana baitul wahda, ana baitut turab.'" Ze kobore bar bar awaz de, ó duniyar musolman ól, ó duniyar mumin muminat ókkol, manúic ól, añí kobor lok fukor gór, ekela gór, añí matir gór, añár songe hono dóronor songir porwa no solibo, hono kiyór honókkiyar pawar no solibo, honókkiyar taka foicá no solibo, honókkiyar kómota no solibo. Añí ekka gor, añí lok fukor gor, en hoóde koborstanor mikká zair maze maze sokor faní félaibo. Allar nobi formar, "فإنها تزهد في الدنيا." E zair kobor ziyarot goron dóile ek nombor faida, Allah taala añí donore duniyar zominor muhabbot bad diyore, duniyar zominor maze zuhud ektiyar goribar Allah mouka milai dibo, alhamdulillah. Zaiyóre zodi koborstanor dháke zai zodi kobor ziyarot gora, ó duniyar musolmanor maiyafuwa, tuáñra e koborstanor dháke zaiyóre ziyarot goronor usilai Allah taala onor dilor bútore duniyar muhabbot ziyan asé yiánore bair gori dibo laibo. وتذكر الآخرة. Añáttun e koborstanot zaiyóre mora manúic boniyóre addí foñsi goli beggún céc óiyore añáttun ekdin ahérator zominor maze házir ówa foribo dóro. En hoiyóre koborstanor mikká bar bar takai takai zodi sokor faní félai dóile Allar nobi formar, bonda ibar dilor bútore ahérator yad gori félai dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain, añí done zodi koborstanor dháke zaiyóre ma de babare salam di, kobor basinda ókkolore salam di zodi kobor ziyarator amol zodi jari gori fari dóile, duniyar muhabbot Allah kolobottún niyalai de dóile, ahérator muhabbot dilor bútore golai de dóile, eto barik amol yián bad diyóre kena añí Cóbe Borator ratiya súñça thani, biri thani, añí sá duanor modde sá fan gorat táki, añí Cóbe Borator ratiya góror bútore kengoriyóre gúmot táki, zedin manúic ól duniyar zominor modde hone hotokkún foijjonto rizek háibo, ze ratiya duniyar zominor modde hone hotodin foijjonto ziyada tákibo, ze ratiya duniyar zominor modde ar hotún fuain agami ek bosór foijjonto súñço súñço masum bacca ókkol zonmo óibo, mar feçottún aibo, in beggún thík gorí féla de ekkán raitor maze bonda. One zodi ebadot goron dóile, onor ebadotor mikká sai, onor kobor ziyarator mikká sai, Allah pak Robbul Alamin onor rizikor modde, hayator modde borkot nosib no goribo né? Subhanallah. Etolla ei muhaddisine keram ókkole Amma jan Aisha Siddiqa radiyallahu taala anhar ei hadisor samne diyóre añí donore talim de dó, duniyar musolman ól, Cóbe Borat foijjonto zodi one ziyada tákileyo tinnan amol goriba, in foroz amol no, wajib amol no. Ei amol in mustahabi amol. Ek nombor óilde onor ma háraiyó, baba háraiyó, itarar koborstanot zaiyóre ekka kobor ziyarot goraiba, subhanallah. Abar kintu yián lazimi amol no, hono manúic zodi kobor ziyarot no gora dóile ibare gali di no fariba. Iín mustahabi amol. Mustahabi amolor maze muhabbotor sáte goille iballa bála, gali donor ejazot nai. Uggwá manúic foroz nomaz foijje, sunnot nomaz foijje, nofol nomaz no fore, ibare háram nozore sai fariba né hono hono din? Accá, sokal belai ze manúic ókkole ecrakor nomaz fore, iíno nofol nomaz, hono manúic zodi ecrakor nomaz no fore neille de óile, ibare hono mon háraf gorit fariba né? Mogorifor nomazor fore, ababilor nomaz fore, iíno nofol nomaz, hono manúic ham asé, otoba foitto mon no hoó, neeli giyói, ibar alosona, ibar somalosona, ibar bonnai, one tobligi mocuwarat gori fariba né hono din? Kiyá? Iín óilde nofol ebadot. Nofol ebadot mani sadin. Onottú mone hoile goriba, mone no hoile no goriba. Añárar bútore bohú manúic ókkol zara niyomito nofol ebadotor maze camil. Mogorifor nomazor fore, ababilor nomaz fore, fojoror nomazor fore kiyór nomaz fore? Ecrakor nomaz fore. Ektu fore óile cástor nomaz fore. Hono nomaz ibattú bad nai. Kintu iba mone mone areggwá nomaz no fori zargói dibo, hoóde ki ham asé de, engori kiyólla zargói de, hoóde cástor nomaz no fori zargói, nofol nomaz no fori zargói. Yiánor harone uba dilor maze fúinne, ebbe doro gori ekka mari di, hoóde nomaz fori maincóre dahá de niki? En hoó né naki no hoó? Hoói de ki harone, iba nofol nomaz, nofol ebadotore sabai dito sai de tolla, kintu ekkán musibot bairi giyói. Tóile nofol ebadotor maze dóra banda nai. Zattú zototuku sombol asé goribo. Kintu mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain ól, oinno din nofol ebadotottún dure táikko de táikko, zodi foroz no óileyo, wajib no óileyo, more muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma bonain ól, añí done Cóbe Borat zodi fai de óileyo, Allah taala añáre 14 tarík far óiyoré 15 taríkor rait yián zodi aññí eddúnor nosibot raikké de óile, maiyafuain no, maiyafuaindólla koborstanot zaiyóre ziyarot goron mana. Morotfuain zun asé, ín beggúne zodi aññí eddúne kobor ziyarot goráidde óile, foroz hísafe no, lazem hísafe no, lazem banai loidde óile bedaat óibo, foroz banai loidde óile bedaat óibo. Mustahabi amol hísafe aññí to oinno din koborstanor dhákottún zabi somot maáre salam di no fari, babare salam di no fari. Ay Allah, Allar nobir hadisor modde, Allar nobi Shobe Borator ratiya Jannatul Bokir modde kobor ziyarot goráite giyé buli hoór. Se hísabe Allar nobi zibone ekbar gileyó, ar oinno din giyé de yíanor sabet no tákileyó, ekbar zoto giyé, se hísabe aññí bosóttiya no zaidde dólla. Aziya one céc asmanor modde aiyón hon de no né. Aññí añár maar hók adai gorí no fari, babar hók adai gorí no fari. Hái Allah, e ratiya koborstanor dháke zaile añár maáre dekí fán lagibo, babare dekí fán lagibo. Ehón dólla aññí koboror dháke zaiyóre onore dhaki de Allah, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Maar monot uçí zodi, babar monot uçí zodi aññí eddúne رب ارحمهما كما ربياني صغيرا zodi telawot gorídde óile, Allah pak Robbul Alamin hono háyel sára e ratiyar dua inore Allah kobul goríbo, alhamdulillah. Shobe Borator amol hon fai diya? Ekkán kobor ziyarot goron, ín lazemir banai no loiyó saiyó. Mustahabi amol mone hoilé goríba. Erfore 2 nombor mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, ó musolmanor maiyafua morotfua, Allar nobi hadisor modde formar, mac yián zodi hono kiyó faiyó de óile, Caban mac zodi hono kiyó faiyó de óile, fañssán jinis diyóre Caban macor modde Romodonor mubarakor toiyari loiba. Ere bútore ekkán amol óilde aññí eddúne ruza rakón. Ruza rakí zodi hono manúic zodi toiyari lodde óile, Allah pak Robbul Alamin manúic ibare Romodonul Mubarak foijjonto ebadot goríbar mouka milai dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman, Romodonul Mubarakor ruza sárayo hono manúic zodi e Caban macor modde uggúa ruza zodi raké, Allah taala eke 10 gun hísabe Allah taala 10 ruzar sóab dibo, alhamdulillah. من صام ثلاثة أيام, hono manúic zodi 3 din foijjonto zodi tinnúa ruza raké de óile, Allah taala manúic ibar amolnamar modde 30 يوما, 30 dinor ruzar sóab dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, aññí eddúne Shobe Borator ruza hoiyóre hono especial hono kitafor modde ruza nái. Shobe Borator ruza hámaha raká foribo. Shobe Borator modde hámaha ruza raká foré endilla hono amol nái. Mustahab amol hísabe din yiánor modde aññí eddúnottú zodi ruza mukot táke de óile, e rait yiánor modde ebadot goitté aññí eddúnottún moza lagibo né naki no lagibo? Ehótolla Shobe Borator alada ruza nái, kintu ó duniyar musolman ól, 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík, tinnúa zodi lagatar ruza rakón de óile, ere bútore zodi onor dilore tosolli dibolla zodi aññí Shobe Borator ruza yó kene raikkúm, en hoiyóre dilor modde tomonna asé de, tomonna yó fura ófan. One zodi 13 tarík, 14 tarík, 15 tarík tinnúa zodi ruza raikké de óile, ere bútore Shobe Borat goli giyé, ere bútore ebadot goli giyé, tinnúa ruzar bútore 30 ruzar sóab goli giyé, subhanallah. Ere muhtaram dustó buzurgó, 2 nombor amol, e rait inor modde zeno banda ruza raké, e mac inor modde, din inor modde zeno banda ruza raké. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Shobe Borat upolokke especial hono notun ebadot hadis dara sabet nái, kintu kissú mustahabi amol añárar akabirin hozrot ókkole Kuranor samne di, hadisor samne di, kissú sahabaye keram ókkolor amol batai di, ere bútore 2 nombor amol, faron de óile ruza rakiba. Ruza raikkúm de ki foroz de wajib hísabe naki mustahab hísabe? Mustahab. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, taile 2 nombor ruza rakiba, ruzar maddom diyóre Allah pak Robbul Alamin aññí eddonor Cóbe Borator borkotottún mahárum no gorí, Allah céc asmanot añáre dhak der hoódde, rizik talac goróya manúic tákile rizik talac goró, hoctho foódde mosibot loiyóre hocthoré dur goríbolla, mosibotottún basíbolla manúic dua soóya tákodde óile mosibotottún basíbolla añár hañsé dorhasto goró, guná maf soóya tákodde óile bonda añár hañsé guná maf soó. Allah pak Robbul Alamin samaye duniya, duniyattún ziyán asman aññí eddon ektu ektu nozor gorí fare. E céc asmanot añáre zehétu dhak der, e tin kisimma jinisor zodi Allar hañsé dorhasto goródde óile, aññí zodi dorhasto goríbar cómot zodi ruza rakídde óile, ruza rakíbar niyot goijjí de óile, Allah taala e ruzar binimai, ruzar usilai aññí eddonor dorhastore honodin ferot no dibo. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e ruzar binimoi, ruzar borkote zodi aññí eddonor zodi dorhastore zodi bek no dedde óile, añárar buzurgane keram ókkol zuún accíl, íne Cóbe Boratore zendilla ehteramor sáñte bidai diyé, izzotor sáñte bidai diyé, aññí eddone zodi endilla ehteramor de izzotor sáñte bidai dit faridde óile, Allah pak Robbul Alamin aññí eddonore yó Cóbe Borator moto fozilot wala raitottún, ebadotottún añáráre mahárum no goríbo. Erfore mere muhtaram dustó buzurgó, tin nombor amol, Cóbe Borat zodi hono manúice zodi moukar modde, kualor modde zodi onor siti giyé de óile, onor siti giyé goi de óile, ei Cóbe Borat upolokke especial zehétu hono foroz ebadot, wajib ebadot hadis dara sabit nai. Akabirin hozrot ókkole Kuranor edde samnor samne diyóre kissú mustahabi amol bair goijjé, yiánor nam óilde Cóbe Borator ratiya onor sombol onuzai, suzuk onuzai, mouka onuzai, onor sompot onuzai, one Allar rastar modde kissú nofol sodokat, nofol nomaz, nofol ebadot goríba. Subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, nofol ruza, nofol sodokat, nofol ebadot, nofol nomaz, iín óilde amale saliha. Allah Kurane Kerimor modde formar, "إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, nofol ebadot zodi hono manúicor amolnamar modde faa zadde óile, Allah taala Kurane Kerimor modde formar, Allah pak Robbul Alamin manúic ínore nofol ebadot beci ibar amolnamar maze fagi diyanolla manúic ibare Allah taala Jannatul Ferdousor modde zaga nosib goribo, alhamdulillah. Hadisor modde asé, "فإذا سألتم الجنة فاسألوا جنة الفردوس." Ó duniyar musolman, onottú zodi Allar hañsé jonnot saibolla mone hoó, ay Allah, one to hoyekkán hoyek kisimma jonnot banaiyo buli hoó, Jannatul Adna, Jannatul Mawa, eremma Jannatul Firdaus, ek ekkán tobka tobka nam diye buli hoó. Allar nobi formadde, tuáñrattún zodi hono manúicottú zodi Allar dorbaror modde zodi jonnot magito mone hoódde óile, jonnot kuzito mone hoódde óile, ó bonda, tui Allar dorbaror modde Jannatul Ferdousor talac gor. Etolla Allar nobir hadisor modde asé, "اللهم إني أسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من النار. اللهم إني أسألك الجنة الفردوس." Jannatul Ferdousor talac goró. Ei Jannatul Ferdousor ze jannator sual goríbolla hoó, Allattún magibolla hoó. Allah hoódde, zar amolnamar modde amale salihat faa zaibo. Amale saliha mani nofol nomaz, nofol ruza, nofol telawot, nofol ebadot. Ei nofol amol inor harone Allah taala manúic ibare Jannatul Ferdousor maze zaga nosib goribo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, muhaddisine keram ókkol ar mufassirine keram ókkol pitibir zominor modde nofol ebadotor tahkik lege de, duniyar musolman, nofol ebadot mani notun hono kessú no. Añí edde nomaz fori, foroz edde óile foroz ebadot, sunnot edde óile sunnot ebadot, foroz edde, sunnot edde, wajib sára bad baki beggúnore nofol ebadot hoó. Dui rakat fozoror nomazor fore to surjo uçón foijjonto nomaz foronor ejazot nai. Erfore zeéñtte one 10 minit, 12 minit, 15 minit fore zeéñtte surjo ek bac foijjonto uçí zaiboi, lal zeéñtte foriskar ói zaiboi. Ó bonda, one fozoror nomazor fore kissúkkon zikiror modde cámil óire one dui rakát salatul icrak nomaz foro, erfore aró dui rakát milo. Allar nobi formar, manúic íbare kobul óiya hoj edde umrar sowab dibo, alhamdulillah. Mere muhtaram dustó buzurgó, dui rakát, aró dui rakát zodi milai dóile, icrakor nomaz óile dui rakát, ar dui rakát zodi nofol nomaz milai dóile, Allar nobir hadis onuzai formar, Allah taala hoiyé de, manúic íba fi zimmatillah. Azinna agami háliya sokal on foijjonto manúic íba Allah pak Robbul Alaminor hawalai zimmai tákibo, subhanallah. Zibar zimma Allah, ziba Allar muhabbotor nozoror modde tákibo, ziba Allar bálobacár nozoror modde tákibo, bonda íbattún duniyar zominor modde ar hono kiyór dhor no lagibo, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, nofol nomaz zendilla nofol ebadotor bútore cámil, endilla edde zakat sára zodi hono manúic zodi, zakat to foroz ebadot, zakat no dedde óile Allah manúicor somfotore nosto goribo. Kurane Kerimor modde Allah taala formai, والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم. Allah hoódde, duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zara Allar rastar modde zakat adai no goribo, itarare kothin hácoror moidanor modde kothin castir susongbad zanai do. Zakat no diyore somfot zara zomai rakibo. Allah taala formar, ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. Ó duniyar musolman ól, somfotor malik, córnar malik, duanor modde furaiya mal asé, duanor modde, farmesir modde ocud asé, dukan furaiya, bazaror modde tuáñttún duanor obab nai, malor obab nai, góror modde fucár obab nai. Somfottir zara zakat adai no goribo, duanor modde ek bosór zodi hisab goriyore zodi zakat adai no gore de óile, somfot zun asé inor zodi zakat adai no gore de óile, imam ól, hotib ólor hásé zaiyore zodi zakator hisab bair gori zodi zakat adai no gore de óile, Allah hoódde, ó bonda, onor somfotin beggúnore hírai, onor somfotin beggúnore endilla cícar moto ar córnor moto zun asé beggúnore hóraiyore añí edde onor cehárar modde lagai dibo, añí edde onor dunó dhakor modde lagai dibo, añí edde onor fiçor modde lagai dibo. Istiri zendilla manúic ólor hóoror suza goribar somot gorom istiri lagai de. E istirir modde zodi hono lobar zatiyo jinis foredde óile zendilla uná zaibo, añí edde onor gaar maze zodi istiri dhalaidde óile zendilla hosto faiyum, tattún aró beci beta faibo. Zara somfotor zakat adai no gore, somfotin loiyore zeéñtte unáiyore manúicor córilor modde istiri dhala fán dhalaibo, nauzubillah. Ó duniyar musolman, somfotor hisab gori zodi zakat adai no gori de óile foroz bidan nosto goijjí, ar somfotor nesab foriman de óile zakat adai goron nan óile foroz ebadot, foroz ebadot, wajibi ebadot sára foroz, endilla foroz sodaka, wajibi sodaka, in bad didde óile arek kisim sodaka asé, e sodaka inor nam óilde nofol sodaka. Cukkurbaror din jumar namazor modde, namazor cece toila than diye hataror modde, e toilar bútore añí 50, 10 tiañ dhukai dilam. Gorib miskin ókkol rastattún añçi de biccór modde bikká kúzer, hát thani di, ibar dike saiyóre mone mone hoilam, "Hái Allah, añáre sailé atur manúicor moto atur banai faitté Allah. Hái Allah, one sailé ibar moto añáre lengera banai faitté Allah. One sailé ibar moto añáre añdá banai faitté. Hái Allah, one sailé ibar moto añáre theng sára, át sára, sók sára banai faitté. Hái Allah, one Rohmanur Rohim, añáre Añáre ze cómpot diyó, sók diyó, hát diyó, dui hát diyó, dui théng diyó, gal diyó, nak diyó, han diyó, iín beggún diyóre añí duniyar cúndoijja zahér gorí farir. Ai Allah, añáre one rohómotor nozore saiyó de yíanolla, añí onor rastar modde 10 thiañ, 500 thiañ sodka goillám. Iínoré hoó de nofol sodka. Onor góror dhákor manúic hoctho far, nofol sodka goríba. Ó duniyar musolman ól, nofol zinis zodi honókiye honókiyore dedde óile, gorib edde óile, iín zodi háiyor zodi bonda íba, Allar dorbarot ze zodi uggúa zodi sójida dedde óile bonda, sójida diyé de íba kamiyab óiye de, ekzon kamiyab óiye de no, zibar foicár binimoy sójida dibolla íbattún takot aiccé, Allah taala íbar amolnamat hom on sára fuan fuan suwab lekí dibo, alhamdulillah. Ó duniyar musolman ól, somazor modde emon kissú manúic asé, zibar zindigi céc ói zargói de, honódin biyaram no óile tommaze private haspatalot zaiyóre cikissá gorí no fare. Mone hoó de yían bazarottún kini aniyóre ranna gorí hái no fare. Kutub Alom endilla masór bazarot golile hotóbar boro boro mas dahá za. Fottíek din boro boro masór dukanor muúntu zaiyóre boro boro niccác fela. Ai Allah, eto boro mas háibar moto to takot nái, foicá nái. Añár góror dhákor manúic boro mas sára cúço mas diyóre hána no há, kural mas sára hána no há, ilic mas sára hána no há. Ai Allah, añár góror dhákor manúic faramor kura di bát no há, deci kura diyóre hána há, gorur gusto, mucór gusto sára honó din no guzore, rait no guzore. Ai Allah, íba saádde óile añáre yó ek dóronor 1 kezir boro boro mas diyóre añára fuaindor cehérar mukór modde háñci fuçai no fare né. Ó duniyar musolman, tuáñgor manúic ókkol fottíek din boro boro mas kini, dami dami gusto kini kini góror modde háiddor bebosta gore. Ar duniyar zominor modde en kissú gorib manúic ókkol asé, ze gorib manúic honódin boro mas mone hoó de íba kini hái no fare, mucór gusto kini ani hái no fare, dami zuta findíbolla mone sar no fare, dami hoor kiniyóre silaiyóre findíbolla mone sai findi no fare. Ó musolman, íbare nofol sodka goró, iínoré hoó de amale saliha. Tin nombor Cóbe Borat zodi one faiyon de óile, eremma kissú amale salihat ókkol goríba. Onor dan dhákor manúicoré sodka goríba, ban dhákor manúicoré sodka goríba, onor muún dhákor manúicoré sodka goríba, fisón dhákor manúicoré sodka goríba. Biya di no fare de íbare biyar onzuk kini diba, morotfualla bou ani no fare de íballa kiragar dinor bebosta goríba. Osusto manúicoré cifar nozore kissú hádiya diba, íba zeno private haspatalot zaiyóre cikissá gorí fare. Allah hoó de, "وفي أموالهم حق للسائل والمحروم." Ó bonda, onor sompotor bútore gorib miskin ókkolor hók goli giyé, subhanallah. Ei Cóbe Borat zodi fai de óile, mere muhtaram dustó buzurgó, añí done zodi beci beci Allar rastar modde nofol ebadot, nofol nomaz, nofol ruza, nofol sodka zodi beci beci gorí fari de óile, ó duniyar musolman, Cóbe Borator ze borkot asé, borkotottún añí donore Allah maharum óito no dibo, alhamdulillah. Tóile ek nombor amol ki faiyé? Faridde óile koborstanot zaiyóre kobor ki goráiyo? Ki lazimi, wajibi hísabe naki mustahabi hísabe? Mustahabi hísabe. Mustahab mani sádin. Mustahab mani ki asé? Sádinota asé. Añí goillé no goillé ar honókiye ki di faitto no, bada di no. Erfore dui nombor amol, ruza rakón. Ruza rakíleyo bála, no rakíleyo osubida nai, guná nai. One faron de óile nofol ruza hísabe zodi rakón de óile, Caban macor maze ruza rakíle suwab asé buli hoór, Romzanor toiyarilla buli ruza rakónor hotá hádisor maze asé buli hoór. Añí cúdu Cóbe Borator niyot gorí noó, e dinor modde zodi añí ruza rakí de óile, sára din zodi guná sára de óile, ratiya ziba asé íba Allar dorbarot hát tuli sókor faní felai ziyán hoó yían Allah taala fúnibo, subhanallah. E niyote nofol ruza rakón. Tin nombor amol ki faiyé ze? Amale saliha, nek amol gorón, nofol ebadot diyóre nek amol zuittón. E tinnan amol zodi duniyar manúic zodi Cóbe Borator ratiya zodi honó gorédde óile, Allaye manúic íbare e ratiyar borkotottú Allah mahrum no goríbo, alhamdulillah. E tinnan amol íba gorát táke dóile, Allah ze hoór céc asmanot aiyóre en hoibó, Honó manúic guná maf sóiya asé né? Añáttu guná maf sailé aññí tuáñr gunáre maf gorí dim, alhamdulillah. Honó manúic rizik talac goróiya asé né? Fucá kulai nofaró, besi kini óileyo sikissá hóros uçái nofaró. Eçé ar hotodin sikissá gorát táikkiyum? Falang hácfatal, Alif hácfatal, Addin hácfatal, Taj Mahal hácfatalot zai sikissá goríbolla dhaktoror hóros zurani hoittó laiggó. Allaré ratiya zodi hoit faredde óile, Allah hoódde, banda, aññí tuáñr sikissár hóros bebosta gorí dim, alhamdulillah. Musibot, musibotottú uddár noóir. Ekkán or ekkán, ekkán, ekkán musibot aát asé. Ó banda, e ratiya zodi tui aññí Allar hañsé zodi musibotottú uddár óibolla dorhásto gorí faredde óile, aññí Allah tui bandar musibotoré dur gorí di, toré musibot sára banai dim, alhamdulillah. Tinnán amol beggúne gorí faijjum né, incállah? Guruttofurno ebadot, tinnán amol kúb dami amol, dami ebadot. Iínoré zodi añára thík moto gorí faridde óile Cóbe Borator name cúdu Fatiha hoi hoiré lain dóra bad di. Iín to añárar maincóre manaibar honó cúzuk nái. Sókal to duror hotá, huzur, fójoror nomazor azanor age óitu goru gustor lain. Eçé kiyó cíngla hárahári, kiyó ranla hárahári, kiyó kurila hárahári, kiyó zulala hárahári. Last bake no boner, maramari, dóradóri, Cóbe Borator din sóiya. Ar kurar lainot to edin kura aró hotiya mong ói zagói. Cóbe Borat upolokke zodi honó manúic gustor dam baraiye, kurar dam baraiye, Húdar kosóm gorí hoitó de manúic iínoré kiyamotor maçor din ekkán bedati amoloré salu goríyore manúicoré zulum goijjé de yíanolla dui dhoilla gunár mustahék óibo manúic. Cóbe Borator din Fatiha upolokke kiyó zoraiye? Ítara zodi goru nozor goráito, añára Fatiha hoi gusto kini faittám né? Ítara zodi goru nozor goráito, muc nozor goráito, Fatiha hoiré, añára Fatiha manai faittám né honódin? Kintu ítara age age age, beggúnor age age, boli muc ekdin no, hoddin age óito loiré boli muc zor gorá, ek buc cittu ci hábai, ek bañçi no fare fán gorí, hodún hodún binna fozor tuáñr zor gorá age age mori zagói. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ókkol. Fatihar namot ze ekkán ebadot añára gorí, yián onora sóhi hádis kúlile, Kuráne Kerimor telawot zodi onora sámne fore, Kuráne Kerimor telawotor maddome ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hádis dara one Fatiha hoódde cóbdo gán honó zagattú bair gorí no fariba. Zodi añára gorí, añára añáráre añára manai no farir, añárar fuaindáre añára manai no farir, somazor maincóre manai no farir, betailla hoilé dol ói duñrai aibó. Ebbar bad di félaibolla hono onorare domok didde noó. Fatiha no goradde manúic ki mori zargói ni? Fatiha no goradde manúic ki mori zargói? Rojobor 27 tarík manúice Fatiha gorá náki no gorá? E Rojobor 27 taríkor din añár góror modde fúana mazor kúcbu uçé de, sik gusto telor de fán kúcbu uçé. Maidde kiren gorí kúcbu on to uçé, óto fúana mazor salam nit. Tará mori giyé. Añára 27 Rojob falon no gorí. 27 tarík ibare izzot no gorí añára. 27 taríkor modde Allar nobir cóbe Meraj ói hoiyóre tawarikor bútore kissú faa za. Tarik lekí dite hoódde, asóh tarik óile 27 tarík ar yián bicí faa za. En hoói de, yián añára maincóre fúnai no di, 27 taríkor din Fatiha goráiyi, Fatiha ki moksód? Náki Allar nobi, Allar hañsé zaiyóre, bondú bondúr hañsé zai, Allah taalar kudurotor hátor maddóm diyóre, nomaz foroz gorí aniyóre, nomaz bastobayon goitté hoiyé, náki goru zor gorí Fatiha goráite hoiyé? Manúic hondilla bukami zibon hárassó. Hondilla bukami zibon hárassó. Ibattú mone gorá foittó de, e dinor modde Allar nobi e ratiya Meraj Corif óiye, Allar nobi Mosjide Nobowittú Mosjide Aksa, Mosjide Aksattún sát asman fari di, Sidratul Muntaha Arce Muhalla fari di Allar sáte sakkat, bondú bondúr sáte mulakat sakkat óiyore, Jibrail alaihissalatu wassalamor maddóm foijjonto no di, sorasori hátor modde gosá diyé de nomaz. Amá ei din gusto hái ken, luçi fiça hái ken, luçi táki añí fojor nomaz no foillám, tóile añí ki Allar nobir ki hoóde 27 taríkor Fatiha udjapon goijjí, e dinore ki añí somman goijjí, náki e dinore añí lanot goijjí? Nauzubillahi min zalik. Háiya forda sára hotá. Háiya forda sára amol, corom sára amol. Hái, cúndor gúm ki? Fatiha gorá, Fatiha gorá. Fatiha mani gúm zon niki háira? Allah taala añára pitibir manúicore Allah taala hefazot formok, amin hoón. E Cóbe Borat zodi honókiyór nosibor modde aiccé de óile, tinnán amol onora bicí bicí goríban, foroz hísabe no, lazim hísabe no. kobor ziyarot goráiban zar zotótuku sombol. Ar nofol ebadot goríban zar zotótuku sombol. Mosjidot goli Kuran telawot goríban, salatul hajotor nomaz foriban, salatul istigfar nomaz foriban. Enimma guná maf óde nomaz Allar dorbaror modde. Ratiya tahajjudor nomaz foriban, dui rakat dui rakat gorí nofol nomaz foriban, tosbih taratari goríban, Kuran telawot goríban, suzuk nor, tosbih taniban, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar. Hoto dami dami ebadot, iín ottún ar dami ebadot ar kitabor modde no de leké, zuún asé, iín óilde yar nisor fozilot ola ebadot. Subhanallahi walhamdulillah, wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi bihamdihi, subhanallahil azim. Sóhi rewayetor dara iín sobsaite dami zikir, subhanallah. Iín foro na, 1 gonta foro, 2 gonta foro, 3 gonta foro, adá raitta foijjonto foro, céc raitta foijjonto foro, amale saliha tuáñr bútore faa giyé, Allaye e raitor borkotottún tuáñre mahrum no goribo. Hoto Kuran telawot gorí no zani. Há, Kuran telawot gorí no zanileyó Kuran kúli oñl áçaiban, sok áçaiban. Allaye onor amolnamar modde telawot gorár moto sóab dibo, alhamdulillah. Duniyar zominor modde subhanallahi bihamdihi hoi no zane de hono manúic asé? Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar hoi no zane de hono manúic asé? Tóile e ratiya zodi añára fai de óile, háiyor luçi no táki, gúm zai no táki, abul biri, akis biri bad di, tas kéla, héndhet kéla bad di, bouwore hosto diya, fuzzíndore hosto diya, odinostho manúic ókkol, kormosari ókkol asé de duanor, iínore hosto diya bad di, protibeci dandahor bandahor manúicore hosto diya bad di, somazor manúicore hosto diya bad di, Allar sáte selendar, Allah hoódde, "Ó bonda, tui añáttu mag, añí tor gunáre maf gorí dim, alhamdulillah. Tui añáttu sa, tottú za lage tar bebosta gorí dim, alhamdulillah. Tui añár hañsé musibot dur óibolla dua gor, añí tor musibotore dur gorí dim, alhamdulillah." Farim no de tinnán amol beci beci gorí. Allah taala ó e rat somporke prosongsa goijje, "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Ar "Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin." E dui ayat somporke lamba cúra ektelaf asé kitabor modde. Mufakkirine Islam ókkol tarikh lekí di tará lamba ektelaf boyan goijje, mere muhtarom dustó buzurgo. Kintu añí donor samne zodi baiththá gorí buzíbolla sai de óile, Lailatun Nisfi min Sha'bana, Sha'banor 15 tarík ratiya ziba asé, zibar añára Shobe Borat hoi, e ratiya ibar somporke Allah taala Kurane Kerimor modde ratibar tarif boyan goijje, subhanallah. Ze raitore Lailatin Mubaraka hoó, ze raitore borkot wala rait hoó, duniyar musolman, ze Allaye Kuran nazil goijje, ze Allaye din banaiye, rait banaiye, ze Allaye abar 12 mac banai diye hoó, ze Allaye abar añí donolla duniyar zominor modde zomin sristi goijje, gúm zaibolla, zominottún utfadon ódde illa añí donor rizikor bebosta goríbolla, Allah añí donolla zoror bebosta goijje, ze zor diyore duniyar zominor modde fol furut duniyar zominot aibolla, añí donor rizik zin asmanot asé. Allah hoódde, "Wa fis samai rizqukum wa ma tu'adun." Ó bonda, tui hodún rizik hábi, rizik inor siddanto loiyore, rizik in añí asmanor modde thalai raikké, subhanallah. Onor rizik in zoror maddom diyore duniyar zominor modde zor foóñsai diyore, zoror maddom diyore tuáñr rizik inore dánor bútore golai di, soil banai diyore, abar soilor bosta iba Amerika, London, Japan, Europe country ókkolottún abar gúriyore Indiyar zominottún, Bangladecor zominottún, ek ek zominottún gúri aiyore bonda, tor gór bor foijjonto foóñsai donor malik añí Allah. Tottú ziyán lage rizik yián tui borabor foóñsai didde bonda. Ó duniyar musolman ól, tottú za za lage ín beggún añí Allah bebosta gorí, ín beggúnor kúcobori añí donore Lailatun Mubaraka, mubarok wala rait, borkot wala rait hoiyé donone. Añí done zodi Allare hoi, "Añí Allah, añár hayator modde ekka borkot nosib gorí do, añár e hayat diyore zen añí duniyar zominor modde beci beci nek amol gorí fari," subhanallah. En hoi zodi one ratiyanor modde gúm no zai zodi zibonor hayatolla borkot óibolla dua goron de óile, Allaye onor duare hámaha kobul goribo. Mere muhtaram dustó buzurgo, fordanocin ma bonain ól, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, One aññí edde one góror modde hono hono somoi soilor bosta dhukaiye, mac furaibar age age soil hótom ói zagói, mac furaibar age age tel hótom ói zagói, mac furaibar age age fiyas, moris, mosola, ada, rocún hótom ói zagói. Aññí edde one zodi Allar dorbarot dua gorí de, "Ai Allah, goto mac loi e mac loiyóre hono fartókko nai. Goto macor maze ze soil diye, e macor maze e soil diye. Goto macor maze zerimma gorí soilli, e macor maze erimma gorí soilli. Kintu añár bibi góror bútottun awaz dedde, e macor modde 10 kezi, 20 kezi foijjonto soil udar ói giyé. Ai Allah, añár góror rizik zun one añáre diyo, inor maze añáttun borkot nai fán lager Allah, hona mollador harone añár górottun borkot one tuli félaiyo." Lailatin mubaraka, rait iyan mubarok ola rait óiye de one Allah, borkot ola rait óiye de one, añár góror fuaindor borkot sára duniyar zominottun entekal no goijjo. Añár fuaindor hayator modde, ma babar hayator modde, bibir hayator modde, camir hayator modde, añár dada dadi, nana nani duniyar zominot táke de óile, itarar hayator modde borkot nosib goró. En hoite deri, Allah taala borkotor hátar modde leki dite deri nai, subhanallah. Fi lailatin mubaraka. Yián óilde ekkán beci dami rait, beci kimoti rait, mubarok rait. Yiánor nam óilde Lailatun Nisfi min Cabana. Cabanor 15 tarikor ratiya ziba asé, ordek Caban, ortát 15 tarik, 14 tarik céc ói 15 tarikor rait ziba asé, beci borkot ola rait. Rizik saile rizikot borkot dibo, hayat saile hayatot borkot dibo, guná maf saile guná maf saonor maze Allah taala borkot dibo, musibot dur gora saile musibot dur goronor maze Allah taala borkot dibo. Alhamdulillah. E tinnán amol añára beggúne gorí faijjum né incállah? Óbe gorí faijjum né incállah? Ar beci hotá no hoir, hoón amol, cúdu e tinnán amol. Ek nombor ki hoiyé de? Kobor ziyarot. Faijjum né incállah? Foroz hísabe náki wajib hísabe? Wajib ó no, foroz ó no, mustahab hísabe. Zai faijjum né incállah? One zaile onor fuaye zaibo. One zaile onor nati futiyo, one moille onor kobor sán ziyarot gorat zaibo. Yara kobor dháktu áñçi zagói de, oto cítar maye tare sai táke fán, bafe sai táke fán, kobor dháktu áñçi zaibar somot de mobail to bondo no gore de, gan gat diba, gan gat asé. Kobor dháktu áñçi zagói de iba gan bondo no gore. Iba driving gore de áñçe de gan bondo no gore. Otoco e fua zodi hono dhákar maze musibotot foijje de óile, ma bafe gan gaibo to duror hotá, añcibo to duror hotá, ma baf sintai sintai zoliyóre furi sai rei zai. Añár fua kendilla musibotot foijje hoiyóre, fuare zetukkun musibotottú uddár gorí no fare, totukkun foijjonto ma de bafe feçor bútore hána foijjonto no gola. E ma de baf musibotot asé né aramiyotot asé no zane, kobor mane to musibotor zaga. E dháktu áñçi de doma, "Assalamu alaikum ya ahlal kubur, ma, añí tolla to kessú di no farir, tinbar Kul Huwallah Córif fori dilam, ma." En hoiyóre tiyai tinbar zodi Kul Huwallah Córif fori diye de óile, mar kobore zere foóñse né náki no foóñse? Añára Cóbe Borator ratiya buli hotá no, hár thaimor maze, hás gorí ore Cóbe Borator rait fai de óile, kobor ziyarot gorattú hono mahrum óiyum né ze hono? Allah añárare kobor ziyarotor thík moto adai goríbar toufik dan gorok. Dui nomboror modde nofol ebadot hoiyé de zuwa, nofol namaz, nofol sodaka, manúicoré dawot don, yiáno nofol ebadot. Maincóre namaz foittó aijjó hoiyón, edin ratiya, yiáno nofol ebadot. Uggwá fua faiyó, soklet hábaiyón, yiáno nofol ebadot. Gorib fua faiyón, 10 tiañ diyón, saá hábaiyón, nasta hábaiyón, yiáno nofol ebadot. Uggwá fuare, etim fuare matárottu hát bulaliyo, yiáno nofol ebadot. Uggwá gorib maiyafua biya di no farer, edin ratiya 5000 gó tiañ, 1000 gó tiañ sodka goriba, iíno nofol ebadot. Erimma nofol ebadotor maddome ratiyanore añára ebadot loire haçai faijjum né, incállah. Ar faille ki rakiyum ze? Ruza rakiyum. Allah pitibir manúic sóho onore, añáre, sára pitibir musolman ókkolore, hás goriyore Arkanor musolman sóho, Bangladecor musolman sóho, zara zara añára language buzer, báca buzer, beggúnore Allah taala Cóbe Borat aile bedaati hazottún basi, kobor ziyarot ar nofol ebadot, nofol ruza, iín beci beci rakí, beci beci gorí, mustahabi hísabe dilor maze foroz, wajib mone no gorí, nofol hísabe, mustahabi hísabe amol gorí, duniyar zominottún Allar hañsé mubarok hayat wala, mubarok rizik wala, mubarok endilla córil wala, mubarok zindigi wala boni, jonnotor mustahik boni zaibolla Allah añára beggúnore toufik nosib formok. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.